Hey everyone, welcome back to English with Bilman. I hope all of you are doing amazingly well. And today I would like to share with you some tips and tricks through which you can learn English faster and become better in speaking English. So without any further delay, let us get started with our lesson. Hai, indakemingna an·ching da·o an·chingni lesson-ko joljol a·bachengana mo. Indakemingna da·alde anga na·simangna tips aro tricks-rangko on·anggen mo. Maidake na·song English-ko ta·rake skie ra·na man·gen, ba maidake na·simang English-ko improve ka·na man·gen, ba English agananio improve ong·na man·gen. Ian dake anga na·simangna ramarangko on·atgen, ba na·simangna skiatgen. Na·song uarangko ja·rikode, name daken English man·na gita man·aigen. Uni gimin na·song ia video-ko skip ka·nabe. Indiba video-ko bon·aoni nibo, unosa maiko skiatengachim, ba mai tips-rangko on·atengachim, mai tricks-rangko on·atengachim, na·simang ma·sina gita man·gen. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·nabe, bon·aona nibo, unosa na·simang anga maiko skiatenga, uko ma·sina gita man·gen. Dagem da·ode, an·ching joljol an·ching lesson-ko a·bachengaskana. Skanggipade uan dictionary mo, an·ching dictionary-ko jakkalna nanggen. Ukode anga agansomaia mo na·simangna dictionary-ko jakkalna nanggen. Indiba maiakna nanggen, dictionary-ko jakkalo an·ching maiakna man·gen. Ua phonetic script donggipako jakkalbo mo. Phonetic script donggipako jakkalo maiken an·ching gam·atarirangko uina gita man·gen mo. Maidake gam·atna nangachim, ua dakgipa gimikko man·gen. Unode an·ching real pronunciation-koba ong·e gam·ataniko man·gen. Indakemingna da·ode na·song, haida saobarangde dictionary dongjanaba donga, dictionary-kode bilongen dam raka mo, an·ching Oxford dictionary-ko ra·na am·genchim bilongen dam raka aro man·a neng·a mo ukode, ua phonetic script donggipako. Man·a neng·a, uni gimin na·simang maiba offline man·ja ong·ode ba na·song dictionary-ko brena man·jagenchim ong·ode na·song online-ba jakkalna man·aigen, online-ba dongo option, dake script gnanggipa mo, phonetic script gnanggipa. Anga na·simangna description-o on·aigen mo, uno anga na·simangna description-o on·gen ua maibarangko, link-ko, dakemin na·song uano niangemingbana link-ko niemingbana na·simang download ka·na gita man·aigen mo dictionary-ko. Uan online ong·a, dakemin na·song uno British, dakemin American English-ko nikna man·gen mo. American English, dakemin British English. Uno na·song speaker-ba donggen. Na·song ua speaker-ko dangtapode na·songna ua aganaigen mo. Na·song gam·atna changjachim ong·ode ua aganako knatimeba na·song skie ra·na gita man·aigen, ua nikia dakchakgen. Dakemingbana de uan an·ching iakon online ba offline jakkalna gita man·gen mo, maibako dictionary-ko. Denguna dictionary-ko jakkalengon an·ching maiakna nanggen. Meaning nina gita an·ching uko jakkala aro batai maiake an·ching pronunciation-ko check ka·na gita mo. Indiba dictionary jakkalana sike an·ching indin jakkale donaiode ong·jawa mo. Nanga soka maibosan lekkaniko ma·sigijanasa niaode ong·jawa. Indiba maiakna nanggen, salantin an·ching badalna nanggen, ba online ong·ode na·a indinba scroll ka·e robo mo, kattarangko na·a man·gen, gital gital, aro na·a maiba kattarangko ma·sijengode check ka·bo, indakemingna maidakeko jakkalachim mo kattarang. Uno na·song sentence-rangkoba nikgen, example-rangkoba nika, ia angni maiba description-o on·gipa link-onaba niangbo, unoba na·an man·gen, maibarangko, maiba gimikko man·gen, na uno meaning, dakemingbana pronunciation-koba man·gen, unbaksana na·a maidake jakkalna nangachim, grammar-ni gitaba uno gimikkon on·man·aha mo, sentence-rangko rike mesokman·jok, dakemin na·song uarangko niemingbana ma·sina gitaba man·gen. Da·ode ian an·chingni tip ba trick number 2 mo. Maidake an·ching English-ko ta·rake man·na gita man·gen. Ian an·chingni gnigipa trick. Dakemingna uara mai an·chingni reading. Ian ong·a reading mo. Reading nana sike an·ching ka·sine poraiako aganjane inode. Ka·sine an·ching indinari lekkako ra·eming poraiako aganja mo. Indiba maiakna nanggen an·ching on·tisa gam·kale poraina nanggen mo. An·tangtangna knapilna gita dake poraina nanggen. Jakode an·ching an·chingni maidake gam·atengachim, ba an·ching maidake poraiengachim, ua sila silja uarangko ma·sina gita man·gen mo. Uandake an·ching poraina nanggen. Dakemingna an·ching reading-o mai maiko maibatna man·gen, uno donchabatna man·gen, an·ching lekka mo. Lekka poraina man·gen, aro batai an·ching offline lekka ba an·ching noko lekkarang dongjagenchim ong·ode poraina mo. An·ching maibade dongtelagen, jekai an·ching chonchongipa class-rangni lekkarang, uno golporang dongnaba donga mo, kan·dik kan·dik ua dakgipakoba na·song man·gen. Ong·jaora na·a online-ba man·gen mo. Na·a Google-nikoba type ka·emingbana maiba story-rangko, maikobarang poraibo unoba an·ching poraina gita man·gen. Dakemin ian ong·gen offline aro online mo. Offline ong·ode na·a lekkarang jegon dongachim, magazine-rangba ong·china, newspaper-rangba ong·china, novels, dakemingbana newspaper, bilongen gamchatani an·chingna mo, newspaper, dake magazine-rangba donga. Uarangkoba na·a poraina gita man·gen. Dakemingbana offline man·jaode na·a online poraina man·gen. Mongsongbate na·song maiken improve ong·nade story-rangko poraibo mo. Story an·ching jekai short stories-rang donga, moral story-rang donga. Uako an·ching poraigenchim ong·ode maiake an·ching skie ra·aniko man·gen. Unbaksana an·ching reading improve ong·gen. Dakemingna da·si agangimin gita dake poraiona an·ching ka·sine poraina nangjawa, indiba on·tisa rakkale mo an·tang knana gita poraina nanggen. An·tang knapilna gita dake poraina nanggen. Unosa an·chingni agananirang mo, an·chingde agangrikmitingode ku·kipe aganjawa mo. An·chingde poraimitingode ku·kipe poraina man·gen. Indiba golpomitingode ku·kipe golpojawa. Uni gimin agangrikna skengachim ong·ode, English man·na skengachim ong·ode, on·tisa rakkale poraibo mo. Rakkale poraimingbana na·a practice ka·ode nambatgen. Aro uan dakemingbana na·a man·a dipete record ka·emingbana an·tangna knatimpile nibo, maike nang·ni Poraiarangara ga·suama, ga·sujengama, ong·ama, ong·jengama, unode na·a ma·sibatna gita man·gen. An·tangni ku·rangrangkoba knatimplna man·gen. Ua nike ia dakchakani ong·gen. Indakemingbanade mingsa gamchatanira mo. Anga recommend ka·a bang·akon mo, iko recommend. Tongue twisters. Tongue twister-ko na·a practice ka·bo mo. Tongue twister mai an·chingni srerangko ba an·chingni ku·chilrangko mo, jekoba gitok, je dakeba ong·china mo ua gimikkon nangchapangaigenok. Practice ka·emingna an·chingni maiko smooth ong·atna gita mo, ba flexible ong·atna gita mo. Jekode an·ching maiba dakgipa kattarangkode an·chingni srerangko tem·na nanga, ingipa gita, ku·sikko ona nanga, ua dakgipa gimikko matchapgenok tongue twister mo. Indakemingna na·a jensalo tongue twister practice ka·a, ua katta rakgiparangko na·a ta·rake aganna man·a ong·ode, nang·ni pronunciation-ba nambatanggenok, unbaksana na·a poraina ta·rakbatgen aro agannaba ta·rakbatgenok, nang·ni ku·sik wasrapaigenok mo, aganna gita dake ta·rakaigenokba catch up ka·na man·aigen mo, gipin kattako aganatna gita dake. Unode na·a ta·rakbate aganna man·gen aro clear ong·bate aganna gita man·gen. Indake an·chingna ia tongue twister-ba dakchakani ong·a. Ian an·chingni gittamgipa tip ba trick ong·a mo. Nikenggipa iano anga na·simangna on·atman·jok. Iade an·ching bang·batan camera-rangkode jakkala mo, an·ching nika. Camera an·ching jakkala salantian. Camera-kode gimikan jakkalaia. Indiba an·chingara camera-ko indinsa jakkalgrapengamo, photo ka·na mangmangsa indinsa. Indiba ia camera-ra an·chingna bilongen dakchakani ong·a mo. Ia camera-de an·chingna camera photo, an·chingni an·tangtangni photo ka·nasan ong·ja, ua saniba photo ka·na, selfie ka·na mangmangsan ong·ja mo, indiba ian dal·a an·chingna dakchakani ong·a. Anga na·simangna aganenga Google Lens-ni gimin. Google Lens. Ia Google Lens an·chingna bilongen dakchakaniko on·gen. Da·ode bang·bata camera-rangon da·ode Google Lens donga mo, na·simang ia anga picture-oba mesokatenga, na·simang niataibo. Anga na·simangna picture-o mesokatenga mo, da·o anga na·simangna picture-o mesokatenga, ian Google Lens. Indakemingbanade na·simang jensalo Google Lens-ko jakkalenga na·simang maiakna man·gen. Uako maiba bosturangko na·a ma·sijaenga mo, chanchipe na·a bostuko ma·sija, English-chi aganara na·a biming man·jaenga mo, aganara sikenga, indiba English-chi bimingara man·jaenga, bostude nang·ni mikkangon donga, ba nang·ni sepangon donga, indiba na·ara ma·sijaenga mo English-chi. Unode maiakna man·gen, Google Lens-ko open ka·emingbana, uachi na·a click ka·bo, uno na·a jensalo ua bostuko click ka·a unon Google-o re·bagenok, anga jekai na·songna screen-o mesokatenga, na·songni screen-o niataibojok, anga na·songni screen-o mesokatenga. Jensalo na·a click ka·a, unon nang·na ua picture baksa biming re·bagenok mo. Unode ia maibani bostuni bimingko ba matburungni bimingkoba ong·china mo, jekoba ong·china. Je photo-ko na·a click ka·a, uni bimingko Google-o re·bagenok mo. Search ka·a, indiba na·a data on ka·na nanggen mo, maina inoba iade online-sa, uni gimin jensalo na·a Google Lens-chi maiba ka·a, na·a uko ma·sina gita man·aigenok. Indiba haida saniba camera-rangode dongjanaba donga, badiabarangode, indiba anga na·simangna description-o ua link on·gen. Link-ko anga description-o on·gen. Nikenggipa na·simang ua link-on re·angemingna Google Play-nikoba ba direct Google maibanikoba, Google-nikoba na·simang download ka·na gita man·aigen. Anga description-o on·aha. Dakemingna na·simang re·angemingna ua Google Lens donggijagiparang na·simang camera-o dongkapjaode download ka·bo, nikenggipa jakkalbo, unode na·simangna ia dal·a dakchakani ong·gen. Nikenggipa brigipade uan an·chingni dakrongbe·wal, salantian an·chingni film nia, mo bang·bata film-rangko nia, indiba anga na·simangko recommend ka·gen, na·simang English skina sikenchim ong·ode, name English agana sikenchim ong·ode, ba English man·ningna sikenchim ong·ode maiakbo. Na·song movie nibona, English film-ko nibo, English film-rangko mongsongbate English-ko. Nikeming da·ode maiakbo subtitle on ka·emingsan nibo na·song jedakode. Na·song bisong maiko aganengachim ma·sina gita man·gen. Maina inoba an·chingde indinari knatimaode ma·sirikjoa mo, maiko aganengachim ma·sirikjoa, bilongen ta·raka bisongni aganade, niken ma·sirikjoa, indiba jensalo na·a subtitle-ko on ka·a, unode maiken ka·mao na·song seako nikaigenok mo. Ka·mao seako nikaigenok, unode ka·mao seako nikode ma·sirikaigenok, maiko bisong aganengachim, ua nike an·ching English-ko movie-rangko niemingba skina gita man·gen mo. Ua nike an·ching nengrabate skina gita man·gen. Uni gimin na·simang movie-rangko nibo. Bang·a movie-rang mo an·ching ga·su ga·surang donga, dialogue-rangko an·ching knana gita man·gen, nikemingna unon an·ching grammar-rangko maidake jakkalachim, ba mai dakgipa situation, unon an·ching man·batgen mo, life situation-ko man·batgen. Mai dakgipa obostao, mai dakgipa kattarangko jakkala, ua dakgipa gimikkon an·ching film-rangode nikna gita man·aia mo. Nikemingba na·simang uarangko nibo, unode na·simangna dakchakani ong·gen. Anga mitam mitam film-rangko description-o on·gen, jeon subtitle namkala dongachim mo. Na·simang uarangko re·angemingna nina gita man·gen, maibarangko kattarangko skie ra·na gita ba maike aganachim, mai dake bewalrangko aganachim, uarangko skie ra·na gita anga description-o on·gen, maibako film-ni link-ko na·simang re·angeming nina gitaba man·aigen. Ia an·chingni bongagipa tip ba bilongen ba trick ba bilongen gamchanakenga mo an·chingnade, maina inoba an·chingde bang·batan chanchioba agana gita chanchia mo, an·chingni chanchio an·chingde agangija chanchina man·ja mo, na·a maikoba chanchi niaibo mo. Jensalo chanchia nang·ni gisikon automatically na·a aganaigen. Gam·e agana gitan tangangpila mo, an·chingde aganaia. Gisikode gam·palen aganaia an·tangtangnade mo. An·chingde jip jip chanchina man·ja. Anga maiko dakgen, da·alde maiko cha·gen mo, ua nike an·chingde chanchiaia. Gisikode uni gimin na·simang Think in English mo. Na·song gisikchi chanchibo mo, gisiko chanchibo, English-chi ne. English-chi ong·ode mai dakna man·gen, na·simang na·songni English agananiko improve ka·na gita man·batgen. Denggipanade uarangna maikai an·ching chanchina nanggen. Jekai an·ching salantio dakbewal, an·ching jensalo na·a chanchichipe ramachi ong·go nangenga mo, ramachi ong·go nangenga. Unode na·a sakoba nikgen, saba re·pakangengako nikgen chanchichipe mo. Na·ade haida chanchinaba donga A·chikochi, okay. Bachina re·angenga biara, ba biara sawan, mande ma·sijaode sing·naba donga be. Na·ade English-chi chanchiatbojok mo ukode. Who is he? Mo, who is he? Where is he going? Where is he going? Ba sawa re·baengakora niksoenga mo, na·ade haida chanchinaba donga A·chikochi, mainan re·baengaha. Okay. Da·ode na·a English-chi chanchiatna skabojok mo. Why is he coming here? Mo, why is he coming here? Uo nike an·ching English-chi chanchina gita man·gen mo. Aro bate na·a chanchipe nokona ba ramao ineba chanchiataibo na·a ramao. Iang unode rama bilongen mitchia mo. Na·a chanchina gita man·gen mo uko. A·chikochi chanchiani pal English-chi chanchiatna ska mo, na·a English skengajokona uni gimin. Jekai, why is this road so dirty? Ba na·song aganna, yeah, this road is very dirty, yeah. An·tangni gisikona chanchiatna man·ainok mo. Unode ja·mano ma·sigen na·a mo. Maikai nang·ni chanchirang ong·engama ong·jaengama grammatically, ua dakgipa gimikkon ja·mano check ka·pile nina man·gen. Indake chanchi, indake aganora ong·aigenma, ua dakerang. Ua nike an·ching gisiko chanchigenchim ong·ode, salantini maibako mo, nike an·ching salantini dakbewal ba ong·rongbewal a·selrang an·chingni noko maia maia ong·engachim, maiko maiko dakengachim, ua dakgiparangni gimin chanchion automatically an·chingni gisiko chanchiode an·ching English man·aigen mo. Indiba chanchina nanggen mo, practice ka·na nanggen. An·chingni gisiko dongako, an·ching haida A·chikochi chanchinaba donga. Da·alde anga maian dakpilgenok. Okay, da·ode na·a iako English-chi chanchiatna ska mo an·tango an·tang saksanan bel·belemgipana gisiko. Okay, what will I do today? Okay, what will I do today? Ian chanchie roatai mo, an·tang saksan mo, an·tangan aganpilgen, okay. Okay, I will go marketing. I will go to market. Okay, I will go for cutting bamboo. Ua dakerang an·tangtangan gisiko chanchibo, unode maikai an·ching an·tangtangan man·aigen mo. Maina unoba an·chingde agangriknakgipa mande dongjagenchim ong·ode, mandika golponade man·ja, uni gimin English-chi chanchibo, nang·ni gisiko unode na·song English ta·raken man·na gita man·aigen. Denggipa ka·donga, ia angni tips ba tricks-rang na·songna bilongen gamchataha, denggipa uan tips aro tricks-rangde an·ching mingbongasan da·alde mo, iarang bilongen gamchatgipa ong·a, denggipa anga ka·donga mo, ian 100% na·songna dakchakani ong·gen, na·simang iako practice ka·genchim ong·ode, ba iarangko ja·rikgenchim ong·ode, iarang bilongen dakchakani ong·gen, maina unoba an·ching dictionary, aro unbaksana dake reading ka·anirang, aro movie-rang niachi, aro an·ching gisiko chanchianichi mo English-chi ua dakarangchina an·ching improve ka·na man·telagen. Uni gimin ka·donga ian 100% na·simangna dakchakaniko ong·gen. Denggipa da·alni lesson-rangde iarangsan. Denggipanade dongjajok mo, ian mingbonga mangmangsan aro ian agreba an·ching niangjanajok, maina unoba ian cover ka·goba gita dakaijok. Na·simang practice ka·osa pangchakaiha, na·simang practice ka·genchim ong·ode, na·simang jotton ka·genchim ong·ode man·aigen. Uni gimin na·simang pilakkon mitela, aro ka·donga na·simang da·ode name dake skina gita man·genok aro ia trip, aro tips ba tricks-rangko jakkalengbona name dake English skie ra·na man·genok. Da·alni video-rangko ianon bon·ata, na·simang pilakkon mitela, re·baenggipa video na·simang pilakkon grongtaigen, pilaknan, bye bye.